Jawohl, servus. Des nächste Rennen steht do. Pass mer uff. Heit fahre mer in Kanada. Und zwar bei der Strecke von Westwood von 1988. Und die is ungefähr 2,9 Kilometer lang. Als Auto nemme mer diesmal den McLaren. Der schaut jo so aus. Und der hat einige PS unter der Haube. Renndistanz. Wir fahren ungefähr 19 Minuten. Gegen 26 Gegner. Des passt schon. Ab geht's. Und es ist eine relativ leichte Strecke, ohne große Schikanen. Er sagt 18 Runden. Das heißt, wir brauchen mehr Benzin. 16 Runden. Oh, das heißt, wir müssen tanken fahren. Ja gut, hilft nix. Vom letzten Platz, gell? Okay, ab geht's. Ich glaub, der Start wird jetzt übel. 26 Gegner vor mir. Da kann die Sach schnell mol krache. Ich schleich mich viere. Im Moment 18. Kumpel, fahr zu. Treibt denn der? Aufpassen! Gelbe Flagge in Sektor 1! Gelb in Sektor 1! Was, gelbe Flagge? Wo denn? Aufpassen. Jetzt kommt die lange Gerade, gell? Oh Gott. Wir bremsen. Jetzt halt. Sonst mach ich Sause rein. Und vor mir ist der Corona. Den hab ich gleich. Vollgas. Das ist schon wieder die Zielgerade. Okay, dran bleiben. Müssen lauern. Geh weg. Jetzt bin ich 17. Der Helmut ist vor mir. Schau, der Helmut. Wo schaut der nervig aus? Wer ist das? Der Brabham. Da staubt's. Wer war das? Okay, es geht in die dritte Runde. Und wir befinden uns im Moment auf dem 16. Platz. Oh Gott, jetzt schreibt noch einer. Ich hab keine Zeit zum Schreiben. Bin im Rennen. Ich fahr grad Offroad. Aufpassen! Gelbe Flagge in Sektor 1! Gelb in Sektor 1! Schon wieder. Ich bin um zwei Plätze zurückgefallen, gell? Nach meinem Ausflug ins Gras. Alter, die bremsen so früh. Schau hin. Ach, da vorne ist der Helmut wieder. Der Helmut, mein Kumpel. Den kann ich kennen. Schau, der Helmut. Der saust einfach durch. Vierte Runden, gell? Ja, bremst ja, du Vollidiot. Auf jeden Fall bin ich wieder 16. Und wir haben noch 16 Minuten zum Fahren. Zudem muss ich meine Spritanzeige im Auge behalten, gell? Wir müssen zwischendrin einmal tanken. Am besten nach neun Runden. Also zur Hälfte. Geh weg. Der Brabham. Du fährst dazu, hä? Ui. Wieder Saubär. Fünfte Runden. Und Vollgas. Jawohl, hoben. Jetzt bin ich 15. Hinter Helmut. Helmut, mach dich bereit, jetzt kumm ich. Der fliegende Bayer kommt. Jetzt hab ich e bissel zu früh gebremst, gell? Aber man weiß ja nie. Gomez. Er ist hinter mir. 14. Platz. Und sechste Runden. Das heißt am besten noch, ich fahr noch drei, vier Runden, ha? Und dann fahr ich rein. Jawohl. 13. Hinter Salah. Ich tu e bissel Windschatten fahren. Ja, das schot net. Vorsicht, wir müssen bremsen. Jawohl. Dalmas. Den schaff ich auch noch. Bin ich 11. Jetzt sind wir gar nicht so schlecht dran, gell? Im letzten Rennen war ich nicht ganz so gut dran. Oh, knappe Sach. Hey, schau hin, der Piquet, der kämpft. Den schnupf ich weg. Brabham. Oder Brabham. Wie auch immer. Verschwind einmal. Reiß dich du jetzt zusammen, gell? Jetzt bin ich Neunter. Und hab einen Rückstand von 11 Sekunden fast. Scheiße. Das heißt allerdings, ich kann sausen, gell? Muss ich mal aufpassen, ob ich jemanden nauffahr. Ja, pass mal, wir haben nur Sprit für neun Runden ungefähr. Bissel geht noch. Und bremsen. Jetzt, wenn ich e bissel gut fahr, kann ich vielleicht den Vorsprung abbauen. Allerdings glaub ich das nicht. So, das so. 3 Sekunden Vorsprung vor die anderen. Jawohl, passt. Das war eine exakte Bremsung. Wie aus dem Lehrbuch. Jetzt bricht die 9. Rund noch. Jetzt is die Frage, fahr ich eini oder fahr ich net eini? Jawohl, Kurve passt. Alter, doch net ganz. Hätt ich fast übersteuert. Ich bin mir net sicher, ob mir der Sprit langt. Für alle Runden. Wir haben noch 10 Minuten zum Fahren. Jetzt haben wir die 10. Runden. Und er hat gesagt, ungefähr 18 Runden. Oh Gott, Scheiße. Ich hab mich verbremst. Mein schöner Vorsprung. Jetzt is der nach vorne halt noch größer geworden, schön. 23 Sekunden. Und nach hinten nur noch 3,5. Schlecht, gell? Da war ich etwas unkonzentriert. Die Spritanzeige macht mir Sorgen. Das war der Grund. Und es geht in die 11. Runden. Normalerweise müssten die anderen auch alle in die Box reinfahren, gell? Da dürfte das Benzin nicht langen. Weil die können auch bloß für 16 Runden tanken. Ich glaub, dass ich reinfahre. Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Das ist heftig. Ich glaub nämlich, dass mir der Sprit ausgeht. Ja, passen, gell? Jetzt kommt gleich die Box. Irgendwo da. Nicht das. Schritttempo, so gesagt. Sonst krieg ich noch Zeitstrafe. Allerdings fahr ich wieder zurück, gell? Aber das hilft nix. Fang jetzt an zu bremsen. Ich brems schon. Keine Panik. Ja, pass mir auf. Reifen tun wir keine wechseln. Die lass ich so. Reparieren brauch ich auch nicht. Ich tu grad tanken, für 10 Runden noch. Mein Auto is ein bissel ramponiert, gell? Aber halb so schlimm. Jetzt hoff ich natürlich, dass die anderen auch reinfahren, weil sonst war der Tankstopp umsonst. Und fertig. Los, los, los! Schick die. Jetzt bin ich allerdings Letzter, gell? Aber wenn meine Rechnung aufgeht, müssen die anderen alle rein. Und ich kann wieder vorbeifahren. Außer sie haben eine bessere Taktik als ich. 12 Runden gefahren. 6 Minuten 20 sagt die Zeit da. Oh Gott, Scheiße! Ja, derf des wohr sei? Ich glaab, dass meine Bremsen noch net warm worre. Aber es is immer noch in der Box drin, schee. Die Zeit zieht oba. Jawohl. Zumindest bin ich schon mal 24. Des heißt, ich kann net Letzter werre. Und jetzt hammer noch ungefähr 5 Minuten 20. Und vor uns sind noch 23 Autos. Und bremsen. Check des. Jetzt hat es funktioniert. Weil die Bremse auf Temperatur war. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Sektor 3. Wo is denn Sektor 3? Schau dir des an. Is da in Betrieb. Jetzt bin ich 16. Check des. Meine Rechnung geht auf. Aufpassen! Gelbe Flagge in Sektor 1. Gelb in Sektor 1. Sektor 1. Des kann eventuell vor mir sei. Jetzt hätt ich gemeint, da liegt einer drin. Oh, jetzt bin ich 14. Und bremsen. Passt schon, check des. Jetzt hätt ich fast übersteuert. Was sind die nächsten Kandidaten? 12. Und wir sind jetzt in der 15. Runde. 3 Minuten 30 zum Fahren. Des heißt, a bissel geht da was. Weil ich muss zugeben, mit diesem McLaren kann man ganz gut fahren, gell? Den sollt man bei Gelegenheit nochmal nehmen. Jawohl, es ist der Nächste in der Box. Gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Schau des her. Dalmas. Warum ist der so langsam? Hat der ein Problem, ha? Schau her. Ohne Probleme. Ohne Gegenwehr. Auf jeden Fall bin ich 11. Und wir befinden uns in der 16. Runde. 2 Minuten 10 zum Fahren. Vielleicht komm ich noch unter die ersten 10, ha? Ich glaub, es geht. Er zählt, jawohl. Und jetzt bin ich 10. 9. Geil. Der Nielsen. Der 22. Dr. Nielsen, bleiben Sie stehen. 17. Runden. Un es bricht die letzte Minut noch. Des heißt, mir fahre genau 18 Runden. So, mol, was treibt denn der? Spinnst du? Jetzt werd ich den Deppen fast uffigefahre. Okay, letzte Runden. Oh. Knappi Sach. Un ich bin Siebter. Aber ich glaub, mit dem Ergebnis könne mer zufrieden sei. Von Platz Nummer 27 vierigefahre auf den siebten. Dank einer guten Boxenstrategie. Un heit hammer net viel Fehler gemacht, gell? Sehr selten. Okay, ein verdienter siebter Platz. Zeig das. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht. Mit meiner Leistung bin ich zufrieden, gell? Gut gefahre. Jetzt fahre mer noch die Endrunden. Er winkt immer noch. Hinten im Gebüsch drin. Oh. Eindeutig übersteuert. Der Brabham. Was tust denn du da, hä? Parkst du da? Du Volldepp. Okay, gleich sin mer daheim. Schau, dieser, der Schumacher. Fang jetzt an zu bremsen. Nein. Fang jetzt an zu bremsen. Jetzt halt. Sag das, wer is denn Erster geworden? Der Georg. Und der Hans is Zweiter. Und der Ralf Schumacher schön Dritter.